रुपये म्हणजे 25,000 कोटीवरनं आम्ही 2 लाख कोटीवर पोहोचलोय 10 वर्षांमध्ये कॅपिटल एक्सपेंडिचरमध्ये. आणि म्हणून मला असं वाटतं की ज्या तुलनेनं कर्ज वाढल्या त्याच्या कितीतरी पट तुलनेनं आपण भांडवली गुंतवणूक या ठिकाणी वाढवलेली आहे. प्रभूसाहेब आमचे म्हणाले राज्यावर कर्ज अधिक आहे, तर मी म्हटलं आपण सोप्या शब्दात सांगावं. प्रभूसाहेब, मी तुमचं निवडणुकीचं ॲफिडेव्हिट बघितलं. तुमच्या निवडणुकीच्या ॲफिडेव्हिटमध्ये तुमची संपत्ती 14 कोटी आहे आणि तुमच्यावर दायित्व म्हणजे कर्जच म्हणू त्याला हे 3,54,00,000 आहे. आता हे दायित्वाचा विचार केला तर तुमच्यावर दायित्व किती आहे? 25.28% आणि महाराष्ट्रावर 18%. आता या दायित्वानी मला सांगा तुम्ही कर्जबाजारी होणार का? तुम्हाला नादारी घोषित करावी लागणार का? नाहीच, शक्यच नाही आहे. अरे आमच्यासारखे मित्र आहेत तुमच्यासोबत, काय चिंता करता? पण नाहीच. म्हणून म्हटलं सोप्या शब्दात लक्षात घ्या की जसं हे कर्ज घेतल्यामुळे तुम्हाला नादारी घोषित करावी लागणार नाही, तुम्ही कर्जबाजारी होणार नाही, ती परिस्थिती महाराष्ट्राची तुमच्यापेक्षा थोडी उत्तम आहे. आता आमचे जयंतराव तर थेट मणकर्णिका घाटावर पोहोचले. मला आनंद वाटला जयंतराव मंदिराचं, पुण्यश्लोक अहिल्यादेवींचं तुम्ही या ठिकाणी उल्लेख केला, चांगला उल्लेख केला. मला अतिशय आनंद आहे, कारण शेवटी आपण धार्मिक लोक आहोत आणि अहिल्या माता तर अशा आहेत की ज्यांनी संपूर्ण देशामध्ये ज्यावेळेस परकीय आक्रमकांनी धार्मिक स्थळ उद्ध्वस्त केली होती ती सगळी स्थळ तयार करण्याचं काम done some engagement with your website. एक शू का icon click किया है. You can track that now on Facebook and Google. I hope you know this. And they're like, we'll only go after these people. They've shown some intent, right? They've already gone, put one shoe in their cart. Maybe they're not converted. Let's go target these people. It's a very measurable way to do this. You can actually very cleanly say, okay, if I spend this much, I'll make this much. It's very easy to do this. Nike started doing that. And they started doing a lot of programmatic advertisement investment, right? So anyway, because of that, Nike invested a material amount of dollars, billions, into something that was less effective but easier to be measured versus something that was more effective but less easy to be measured. It's an impressive waste of money. And I'll tell you one thing, it's a cat and mouse game, right? You're running more and more ads. That ROAS today you spend 10 rupees, made 20 rupees. Tomorrow that ad cost, because everyone's running ads, it's the easy thing to do. You're going from 10 rupees, now it's gone to 15 rupees, then it's gone to 16 rupees, suddenly it's 22 rupees. And you're still making only 20 rupees as the unit. Then you say, shit, we're not making enough money, let's increase the price of the unit. So the unit price of whatever you're selling goes from 20 rupees to 25 rupees to make up for this. And over time, when unit costs keep going up, you become a worse and worse, objectively worse business. And then your ad costs are constantly going up, and just to maintain the ad costs, you're increasing unit cost. That's how things become expensive. And it's been happening in India for a very, very long period of time. Right? And then, for a while, we started getting Dhonis and the Ranveer Singhs in the ads, saying that, if you get a Dhoni or a Ranveer Singh, the cost goes down from 10 rupees to maybe slightly lesser. Right? Even though technically celebrity advertising is still this brand awareness, still comes into brand awareness camp, right? But people are using it like ROAS. They were like, we'll spend 1 rupee, make 2 rupees back. And it's like, in my opinion, this is the reason why a lot of startups in India are unprofitable. Right? And are continuing to be unprofitable because they're going after the absolutely measurable thing. And the only solution there, because the costs keep climbing up, is to keep increasing the cost of goods. And over time, you can't increase the cost of goods beyond a certain amount because the customer will not pay in a country like India. You get stuck at 25 rupees as the sale price. Your cost of advertising goes to 30, 35. You become a fundamentally unprofitable company. But the best companies in India, and there's a podcast I did with Nitin Kamath. I don't know if any of you have watched it. There's a podcast I did maybe a year ago or 2 years ago with Nitin Kamath. And in the ending, he says something very profound. He says that actually Zerodha has had no cost of acquisition for a very long time. And they don't run ads. And he's like, our entire margin is exactly the cost of our advertising. The cost of advertising and the cost of whatever
आणि परळी बैजनाथचा आता नवीन आराखडा 300 कोटी रुपयाचा त्या ठिकाणी आत्ता आपल्या शिखर समितीत आलेला आहे. जुना चालू आहे, त्याला पैसे दिले आहेत, पण त्यानंतर असं लक्षात आलं की याला रिवाईज केलं पाहिजे. विशेषतः ज्यावेळेस अजितदादा होते तर अजितदादांनी देखील आम्हाला विनंती केली होती की हा रिवाईज आराखडा घ्या, आणि म्हणून आपण तो रिवाईज करून तो आपल्या याच्यामध्ये आणलेला आहे. त्यामुळे त्यालाही आपण जे काही पैसे आहेत ते देणार आहोत. आपण बघा, देऊ, भंडारा, पंढरपूर, आळंदी, डोंगर, शेगाव, तुकडोजी महाराज, मोजरी, सगळं आता इतकं मी सगळं वाचून दाखवत नाही, पण असं फक्त बावनकुळे साहेबांना दिलं आणि इतरांना दिलं नाही हे योग्य नाही. तर हां, आणि तुम्ही तरी नेलं नाही त्यांना. ते म्हणतात